Компани Цхинвалы ног хызӕгон интернетмӕ иу кӕнын райдыдта Гафез ӕмӕ Цӕгаттаг микрорайонты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты, афтӕ ма Ирӕтты уынджы хисӕрмагонд хӕдзӕртты. Уымӕй размӕ та хызӕгон интернет бауагътой горӕты ӕндӕр микрорайонты цӕрджытӕн. Уыдон нымӕцы Вокзалгӕрон фӕзуат, Мӕскуыйаг микрорайон, 12-ӕм скъола, БАМ, цӕрӕн массив ӕмӕ тынуафӕн фабрикӕйы районтӕ. Ацы рӕтты ивгъуыд ӕмӕ ацы аз уагъд ӕрцыд хӕдзарон интернет ӕмӕ дарддӕр дӕр кӕндзӕн уӕрӕхдӕр. Компания «Заостелеком» продолжает реализацию масштабного проекта по проведению проводного интернета в районы города Цхинвал. Сегодня мы завершили работы по оснащению нашим проводным интернетом новых районов, таких как Северный, Гафеза и улица Осетинская. То есть жители данных районов уже имеют возможность подключать домашний интернет от ЗАОС Телеком. Жители проявляют активный интерес, и у нас большое количество обращений, чтобы мы подключили их к нашему проводному интернету. Компанийӕн уӕлдай ахсджиаг у, цӕмӕй интернеты тагъдад ӕмӕ йӕ аргъ уой ӕмхуызон ӕмӕ хорз. Остелеком-ы сӕйраг ӕмӕ резервон бастдзинады каналты фӕрцы цӕрджытӕ райсынц тагъд хызӕгон интернет. Главные преимущества нашего проводного интернета – это прежде всего бесплатное подключение в многоквартирных домах, а также абонентская плата на наших тарифах для домашнего интернета ощутимо дешевле, чем все существующие предложения в Южной Осетии на данный момент. То есть наши абоненты не только получают качественную услугу, соответствующую заявленной скорости, но еще и заметную экономию семейного бюджета. Остелеком-ӕн ахсджиаг у, цӕмӕй зона абоненттӕ цы хъуыды кӕнынц сӕ куысты ӕмӕ сӕ лӕггӕдты тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ сӕм хызӕгон интернеты фӕдыл исты фарстытӕ кӕнӕ зындзинӕдтӕ куы фӕзына, уӕд сӕ бон у бадзурын ахӕм номыртыл: 8 929 807 05 00 кӕнӕ компанийы централон офисмӕ бацӕуын ахӕм адресыл: Хъайтарты уынг, ӕртыккӕгӕм хӕдзар А. Хӕдзарон интернет баиу кӕныны тыххӕй ма сӕ бон у уӕлдӕр банысангонд номырмӕ бадзургӕйӕ куырдиат бадӕттын. Лӕггӕдты аргъ бафидӕн ис, куыстытӕ куы бакӕной, уый фӕстӕ тарифон пъланмӕ цы бон баиугонд ӕрцӕуой, уӕд сӕ бон. Чысиаты Динара, Тыбылты Эльвира, Владислав Пащенко, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.